ibagam? Idiay Sino? Itale? Wa, Itale. Kumustadanto amin a, annakko, a, no makapankayto idiay. Kumustadanto la unay. Malaloka na unay il-ilida kadakayo. Agsingsingpetkay kano. Kunayonto a, no makadanomkayo, agkikitakayto. Ni Uncle met, ania kano maibagayo, Uncle? Ti maibagak, sapay koma ken Apo Dios ta bendisionanna ida. Ikkanna koma ida ti piak ken kiredda nga agnanayon, ken kastakay met annakko ditoy, ket iti agsingsingpetda, agsalsalimetmetda koma. Ta inumnumoda, dakam nga nagannaken, nakapsutkamin, ket agan-anusda no ania ti rigat nga mapasamakda ita, ket agbibinnuligda koma nga agkakasinsin, agkakabsat. Tay rigat tay maysa, rigatda koma amin. Tapno adda daytay timpuyogda nga agkakasinsin ken agkakabsat. Agiipag. Ket kasdakay met, Lina ken Boy. Ikkannakay koma ti kiredyo ken anusyo nga anusyo, tapno di kasta ket manayontay koma nga agbiag. Sapay koma ken Apo Dios, ta itedna koma pay laeng ti nawayway a panagbiagmi nga nagannak kadakuada. Napan? Awanan? Maya. Ket, ala pay a sika kuan ni Nora. Sige lang kano, te. Agsalita. Agsaritaak latta. Kasta met no makadanonkayo, Buyet ken Lina, idiay yan ni Nora. Malaloka no naililida. Ala, ginigit pa, gidata ti ipakita mo. Ay. Ay, kabsat, dika kua. Dika agtangrangi. Huwagka umiiyak. Daka mo, eh. Daka mo. Ala, ya, huston, da, kua. Huston. Sika, da, met, kua, kayo. O, Uncle, ania kano maibagam kano met? Ni Manang Tita. Ti maibagak, tay kua, ma. Isuda amin idiay, nangruna kadakuada agkakasinsin. Ay, tay saysayaatenda met aglalangen. Iti kasta, awan ti kua kadakuada. Ket no dakam met ditoy iti kasla kua, nasayaatkam laeng. Ket dakam nga pakadandanagan. Ita laeng ti kua. Pas. Ngem agbeto ta mangkabagis, mangkamanta, agkansionta. Alam ka na. Iti. Ay, pamulinawan. Indayonen kanto unay, unay. Tultuloden kanto naldo mamay. Annay, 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 nasaem, naut-ot la unay. Itdem kaniak pannarana, ta kaasiak nga maidasay. Apaman nga inkanto makaurong, sapsapkonto tarupam daytoy paniog. Ta tapnon makagaten ti lamok ket maimasmonto maturog. Annay, asuk, Annay, annay, nasaem, naut-ot la unay. Itdem kaniak ta pannaranay, ta kaasiak nga maidasay. Ammona pinagkablaawko kadakayo, adda nalipatak nga in-order kadakayo. Annakko, Tita, Flor ken Hector. Kumami na mangipong minggo na. Ay, naku, mabalin. Deti. Awan ngipngipem man, kuna mo, Uncle. Dakam nga lallakay, ikkannakam koma ti sugot ti ngipenmi, tapno dikam met maudi nga makilanglangen kadagiti padami nga agtutubo. Ala. Ala, ala, ala. Patanggalan ni Bruce. Galgalenyo ngamin na. O, ngarud, daytoy ti awan tulangna. Ken siitna. Surat dagi, nga pututem mo, kadakami na. Hindi maya. Nagregot na. Ala, nalpas ay ko, ma'am. Ampaya. Pukaw ko met ti pangtedkon. Ala. Kerja kami, deda, speaker mo, ah. No. Ala. Makita dami, digi dilata ka. Diay la gumataktak, ay. Saan, mabayag dayta, kuana. Alin, Uncle? Ituloy mo latta, Uncle. Ituloy mo. Ituloy ang salita ng Uncle. Ituloy mo na. Sige lang. Taguray kayo, ada. Linayen niyo, ah. Linayen niyo kano? Linayen niyo latta. Okay, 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 okay. Ay, ano ka? Kitatta. Kasla maladingitannak ti adda nga kasasaadmi kunak ngarud laengen ta tatta maymaysaak ditoy kasilianen. Huwag maymaysa ni Uncle Ren, eh. Awan met ti baketko, addada amin iti abroad. Kakaasiak, aglutluto, agpakpakan kadagiti manok, kada pato, baka. Baboy. Baboy. Ket dayta laeng, adda nga maibagak kadakayo. Ket no koma mabalin, iti Patulong dandangam koma ti agnanayon a. Ah, ana, madi, ah. Daytoy desisionyo latta ti kuan no innak met sumurot diay abroad wenno. Ditoy ko latta. Ala, kastan ti masaritak kadakayo ket ti kunak agsingsingpetkayo. Gawaenyo met ti agmetmet. Diay latta ti kuan. Dangako ala sikatan. Umayam ka, madam.